Hoi! Cak, magenep kamping cai, gitar, kendang, cek muka studio jadi. Biasa, seni ada. Wah, seni bungut nani ini seni. Lah banjar ini kenal. Kadang mau kacil ya. Nang banjar ini jelék ini. Di sekolah setel. Engké cara nyetel nih. Ini kira-kira kan, oh? Dong. Mah. Cik nungguin katrok nih, nyetelan. Oh, bungut. Ada cik pengetelan gitar, ini gitar. Terus setel ngon. Wadah, cik. Meneh. Nah, cobakin, cobakin. Cang ini. Nah. Oh. Coba, coba. Tepak ini apa? Ini tepak apa ini? Ini. Bin bedik dogén. Wah, Dek. Itu gitu dia. Nah, bin. Sekan tuh bin, Dek. Kira tahun. Bin bedik ini. Uang bindik. Bukan. Bindik kan, bindik kan. Kelan dua gitu, sekan tuh. Wah, cik guyu kena canggih nih. Bindik, bindik, penyakit cobakin. Sekan apa sing tuh? Tes cang terus setelan. Lengeh, bes kenyat. Bes kenyat. Bes kenyat orang di. Bes kenyat sana nih. Bes kenyat. Bes kenyat jadi nu kencang. Sudah mau kendangan kita ngaji-ngaji nyetel kendang. Bu, meneh kene. Leci kendor. Leci kendor.